Azul fell-awen, azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul wid i ɣ-iḥemmlen. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Juste kan akka de passage. Donc azul akk Lim, azul Yugurten, azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Nebɣa kan ad nqeṣṣer akka cwiya rapidement ayen ineqqen la Kabylie. الكلمة اليوم نلقيها باللغة العربية. باللغة العربية لماذا؟ لماذا؟ لأني أنا جزائري، عربي، أمازيغي ومسلم. Ah oui, hatta la réponse. Hatta la réponse-ines. La réponse-ines, ak-qqaren: إذا تعلمت الإنجليزية ستتكلم مع 2 مليار من سكان الأرض. وإذا تعلمت الأمازيغية ستتكلم مع مقران وتتناقش حول أغاني معطوب الوناس. Wagi, la réponse, yeɛni Ḥeddad i d-yeggran di lḥebs, la réponse i d-fkan i Wehran dagi, les Oranais, awen-qqaren, ma yella neqqar tamaziɣt, ula umi yaɣ-tt, parce que nettezzi kan din, ndawar kan, nhedder ɣef Meɛtub Lwennas. Ma yella d l'anglais i neqqar, c'est-à-dire c'est comme si nekkni on les a empêchés ad ɣren l'anglais. Ma yella d l'anglais i qqaren, ad tt-utilizin sur 2 milliards d'habitants sur la planète, alors que ur ẓrin ara belli taɛrabt-agi ur texisti ara, dɣa anda heddren l'anglais, texisti kan ar iɛerbuben-agi. Même taɛrabt i heddren, akka am les Algériens-agi yettzuxxun akka s taɛrabt-agi, mačči d taɛrabt, theddrem ara taɛrabt réellement. Theddrem akk sya u sya, a Muḥ, arwaḥ nǧib-lek, nedhabu, nruḥu, nwelli, d aya kan, ulac meḥsub, mačči d taɛrabt akk i theddrem, ihwa-yawen kan, yeɛni, tesṭerṭurem, en plus taɛrabt d lfuṣḥa-agi diɣ ulac d acu d-wwin. Ha nwala-ten ɣran akk s taɛrabt d lfuṣḥa. Nwala-ten, ccix lettres arabes, dɣa dayen iḥbes din. Nwala-ten, han ɣran taɛrabt, d acu d-snulfan, anda wwḍen? Ulac. Qqimen kan din, ttezzin kan din. Safi, au moins tamaziɣt-agi tesɛa aṭas, aṭas n lfayda. Tamaziɣt-agi, c'est la lumière. La lumière de ta vie déjà. C'est la lumière de ta vie. Xaṭer, il ne suffit pas qu'ad teɣreḍ ddunit. Mačči lamma teɣreḍ, tella ddunit nniḍen, tella leqraya n ddunit nniḍen. Voilà, wamma deg leqraya-nwen akk kunwi, ama d l'anglais ara tesseɣrem, ama d taɛrabt-nni-nwen ara tesseɣrem, il ne mène à rien. Par expérience, ayen ɣriɣ akk di lakul-nwen, jamais sfaydiɣ-d deg-s. Armi d asmi d-wwḍeɣ ɣer Fransa, ɛawdeɣ kullec à zéro. La même chose, wigi akk i d-yettruḥun kif kif, ils vont dire la même chose. Kra tesburim iqerra lɛibad s taɛrabt, neɣ s wagi, s lehdur-agi teqqarem i warrac. Ad wen-d-sekneɣ da d acu sen-teqqarem i warrac. Ha-t-an d acu sen-teqqarem i warrac. Ha-t-an d acu tesseḥfaḍem i warrac. Terbiya ddiniya, yenna-yas, amek i s-qqaren akken wagi? La, ma ẓriɣ kan, ttwaliɣ ara mliḥ, xaṭer mecṭuḥ winna tagi. Bon, akka i zemreɣ. المغضوب عليهم هم اليهود. Ẓer acu sseḥfaḍen i warrac, ha? La haine, la haine i tzerriɛen i warrac. المغضوب عليهم هم اليهود، ضالون هم النصارى. Ha acu sseḥfaḍen i terbiya ddiniya. Sont en train ad zerrɛen n'importe quoi iqerra n warraw-nneɣ. Après, wwet-as ad tesker. Après, acu ad naf? Ad naf, ad d-nessufeɣ lɛibad am wigi. Subḥan Allah. Isbedd aɣrum, imerki-d Allah. Ba, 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 ba. Ha-t-an acu ara d-tessufɣem imir, d acu ara d-tessufɣem s taɛrabt-nwen neɣ tneslemt-nwen. Ha-t-an wid i d-tessufuɣ. Ha-t-an wid i d-tessufuɣ. Ha-t-an TikTok-agi, France. Ha-t-an a yemma, yemma-k acu d-tessufuɣ, tneslemt-ik, ha-t-an. Acu d-tessufuɣ. Imagine-toi tura tesɛiḍ yiwen mmi-k am wagi, ad k-d-ikcem s axxam, neɣ ad tessufɣeḍ am wagi. Ad tessufɣeḍ am wagi. Ha-t-ah. Ad tessufɣeḍ yiwen am wagi. Ur yeẓra d acu-t, ma d apalestinien, neɣ algérien, neɣ d ineslem, bla Rebbi ma yeẓra akk d acu-t, ha-t-ah. Sin drapeau-wat, tessnem-t akk. Alors que nekkni, ha-t acu d-nessufuɣ, nessufuɣ-d kan yiwen. Ha-t-ah. Maziɣ Aḥrur. Nekkni, s leqraya-nni kan, mačči n lakul, s leqraya n uxxam, nessufuɣ-d irgazen am wigi. Ṭṭfen di laṣel-nsen. Mi wagi, ur yeẓra même pas laṣel-is. Wellah ma yeẓra ma d aɛrab, neɣ algérien-agi, ma yeẓra d acu-t, ma yeẓra si les Palestiniens, neɣ ur yeẓra ara akk, ur yeẓra ara akk, ur yeẓra ara akk d acu-t. Il ne sait même pas d acu-t. Ruḥ, ruḥ ad tekkiḍ. Ruḥ ad tnehreḍ a Mḥend Aɣyul. Ruḥ ad tnehreḍ a Mḥend Aɣyul, ah. Ha-t-an diɣ d acu, ha-t-ah. شوف المطاحن جيه وجيه. Ad wen-d-sekneɣ yiwet lḥaǧa-nni très, très importante. الحيوان، شوف باباكم واش دا عمكم القايد. شوف المطاحن جيه وجيه. ها، مزرعة، مطحنة القايد فايح. القايد فايح. شوفوا القايد فايح، شوفوا. شوفوا واش دا القايد فايح. شتوه؟ شتوه؟ ما تقولوش يكذبوا القبايل، ها؟ 120 كيلومتر كاع هكذا، جيه وجيه. تاع باباكم القايد، يا بوصبع الكلب، يا بوصبع الفايح، استغل يا بوصبع، استغل. استغل 120 كيلومتر يا بوصبع، 120. 120 كيلومتر تاع الكريات تاع طرب يا بوصبع. 120. شوف يا بوصبع، شوف. 120 كيلومتر اللي حرر عمكم القايد. هذه غير واش بان مفضوحة. شوفوا الكرياج هذا لو كان تبيعو يجيب لك الملايير. 120 كيلومتر تاع الكرياج. 120 كيلومتر. راني نمشي، ها. Ugeryaj i yewwi di ṣṣeḥra, lgayed ixdem-as même ṭaḥuna. المطاحن تاع باباكم القايد. بوصبع الكلب. استغل يا الكلب تاع بوصبع. 120 كيلومتر. Ur tettabaɛem-ten wigi. Wagi d ɛemtak-it. Ur tettabaɛem-ten. Ha? Twalaḍ, akka setten aɣrum. 120 kilomètres ugeryaj. Acḥal mi xedmen irden, dinna kan. Xemma wren ceggaɛ. Eh oui, aḥlil, aḥlil. Yerna, mi tḥemmlem tineslemt-agi. Voilà. Pourquoi? As-iniɣ, inna yemma-agi. Aujourd'hui, la plupart des musulmans rêvent et luttent pour abandonner leur terre musulmane, pour aller vivre avec des mécréants. N'est-ce pas une trahison d'Allah par leur amour excessif de l'argent? Tagi d yiwet. Pourquoi la plupart des musulmans refusent-ils d'obéir au hadith, au verset coranique qui interdisent aux musulmans de vivre avec des mécréants? Telha, une belle question. Pourquoi tous les pays musulmans refusent-ils d'installer la charia dans leur pays alors qu'ils se prétendent musulmans? N'est-ce pas la véritable origine de l'islamophobie? Aḥuddu aḥunnu fell-ak, neɣ aḥuddu aḥunnu fell-am. Wagi d-ixedmen akka, no name, j'ai pas de nom. Yelha, qqim kan akken. Parce que c'est une réalité. Mačči meqqar yiwen ur yeẓri ara anta kemmini. Neɣ anwa keččini. Donc, ad nuɣal ar kra n leḥwayeǧ nniḍen diɣen. Ayɣer ur txeddmem ara, axi, tineslemt-nwen d tagi? D tagi d tineslemt-nwen. Ha? Aga, aql-aken-id rrif n lebḥer, ad tettẓallam. Ur ẓriɣ ara ma d préparation ḥerraga, neɣ acu, tettẓallam ar dinna. Alors que lukan ad txeẓẓreḍ anda akka tellam tura, la Méditerranée, mačči, ulac akk Mekka lǧiha-nni akk. Mekka ay uɣyal, attan du côté nniḍen. Mačči ar lǧiha n lebḥer i tella Mekka. Ruḥ walit, walit la terre plate-nni-nwen, walit, walit ad teẓrem belli kunwi tettẓallam akka, tettẓallam akka, lkaɛba-nwen attan akka. Alors, neɣ un peu plus, attan tuẓa-d akka ciṭuḥ. C'est incroyable. C'est incroyable. Anda, atan Lezzayer. Wagi ad d-issufeɣ Lezzayer. Ruḥen ar lebḥer bac ad ẓẓallen, mačči bac ad cucfen, ad ɛummen, kksen lxiq, les maillots de bain, ssiɛqa, ad leɛlent wallen-is, ad iwali tiḥdayin, ad iwali les maillots de bain, ad iwali les belles femmes, ad iwali, ad ikkes lḥir, xaṭi. Kullec ar daxel n wul, mi iḥerrec tameṭṭut, terwi fell-as. Ama i les escaliers, ama, ha, weltma-s ur tt-yettqil ara. Atan la JSK mi teqqarem, ara muqel acḥal n spectateurs. Teqqarem 14 000 spectateurs. Wellah ma wwḍen 1000. D lekdeb, ur ttamnet ara. Wellah ma wwḍen 1000. Acu nniḍen ad d-nernu tura? Nebɣa ad nehder di yiwet lḥaǧa nniḍen. Anda ad ken-yessiweḍ lislam-agi, anda ad ken-yessiweḍ lluɣa lɛarabiya? Ḥeddad dayen yuɣal ɣer lɛarabiya, twalam anda d-yeggra. Ruḥ, ruḥ a Ḥeddad. Mačči ala keččini. اسمه طير البخت. الطيرة الواحدة قدر الناقة. انت في الغرفة بتاعتك معاك 70 من الحور العين. بتطلب الطيرة، بتعاين لها بعيونك، بتطلبها، بتجيك طايرة. لاحظ، ده في الجنة، معاك 70 مرة، عينك للطير في الجنة سارح، بتطلبها، بتجيك طايرة، بتجي طايرة، تتمتع بها وهي طايرة. لما تجي في الصحن بتجي مشوية. Et ils sont, c'est la pourriture. C'est la pourriture, wagi, n'importe quoi, n'importe quoi. N'importe quoi, wa d Rebbi, ruḥ tura ur tt-tesker, wa, ha, ad ẓer. Ttɛicem akkagi? السلام عليكم صبايا، مرحبا. هل ترسلون أبنائكم إلى المدرسة؟ لا، لا. هل هناك مدرسة؟ مرحبا. هذا amek ttɛicin ccariɛa الإسلامية، هذا. Ad tuɣalem akk akka? Ar iqiḍun-nwen? Truḥ yiwet la journaliste avec une tenue française, ugin ad tt-id-sqeblen. أنت تعملين؟ هل تعملين؟ مرحبا. السلام عليكم. Ugin ad s-d-hedren, ugin tlawin-agi ad s-d-hedren parce que c'est la tenue civilisée française, neɣ la tenue-agi n tura n 2020, ha reglen-tt. السلام عليكم. Wala ixeddem lxuf, attan teqcict-nni, attan acu telsa. Ɣef laǧal n llebsa-inna. ما بخلي، مين ما بخلي؟ كم عمره؟ كم عمر هذا الطفل؟ كم عمر هذا الطفل؟ 1 سنة؟ 1 سنة؟ أين أمك؟ هل تذهبون إلى المدرسة؟ هل تذهبين إلى المدرسة؟ لا. لماذا لا تريدون الإجابة على أسئلتي؟ لماذا لا تريدون التحدث إلي؟ لماذا لا تريدون التحدث إلي؟ عشان شو؟ أنا كافر؟ لماذا لا تريدون التحدث إلي؟ لماذا؟ Ruḥ tura, acu ad d-tessufɣeḍ tura? Ad d-tessufɣeḍ s waɛraben-agi tura. Acu ad d-tessufɣeḍ, irḥem baba? لماذا دعوة؟ هل تريدون الذهاب إلى المدرسة؟ La machine à sexe. هل تحبون Aneggaru deg-sen yurew-d 13 daxel uqiḍun. هل تتعلمون القرآن؟ هل تتعلمون القرآن؟ لماذا أنا كافرة؟ لماذا أنا كافرة؟ لماذا؟ لماذا أنا كافرة؟ لماذا أنا كافرة؟ Ha-tt-an la Kabylie tura, الحجاب؟ Ar akka i tebɣam ad tawḍem. قولوا لي. نحن نقتل الأخوات؟ أنا لا أحمل السلاح. كيف أقتل الأخوات؟ مسدس؟ لا مسدس. ها، هيدا ميكروفون. ها، تعال، تعال خذ الميكروفون. ها، لا، لا ميكروفون، تعال. خذوا، خذوا فهد وروح. أنا لا أحمل مسدس، لا أحمل شيء. تعالوا تحدثوا إلي. لماذا أنا كافرة؟ لماذا تقولون عني كافرة؟ أنا هنا لمساعدتكم. أنا هنا لمساعدتكم. أنا كذاب؟ أنت كذاب. لماذا أنا كذاب؟ أول شيء البس حجابك، بعدين تعال. أنا، أوكي، ها، ارتديت الحجاب. لا، مو حجاب، مو حجاب. حجاب يعني أسود. مو هيك، لون غيره. Acu tebɣam tura, ah? لا أسمعك، لا أسمعك، تعال، لا أسمعك. Ilha wannect-agi, aytmaten? Ha? Ur, daxel iqiḍunen, daxel iqiḍunen, la lakul, la sbiṭar, la Ɛmer Buzwar. Rien. Wala les brochettes, sɛan les brochettes, ha? Anda ttawin, zeɛma d ileɣman i zellun, neɣ acu? Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Tebɣamt tigi, ha? Tebɣam akk annect-agi, ha? Tferḥem, ha? Akka tebɣam, akka tebɣam ad tuɣal la Kabylie. Allah ma tettneḥcamem. Ha? Akka tebɣam ad tuɣal la Kabylie, ha? Ay ar lɛibad, ha? Akka tebɣam ad ɣ-terrem la Kabylie. Tettneḥcamem ara, ur tettsetḥim ara. Ha? D lɛib fell-awen. Ha? Lɛar d lɛib. هن حاملات تاج الوقار التي اخترن مشروع ترشيد البنات للبس الحجاب الشرعي، فكان شعارهن حاملات تاج الوقار، لتعم مبادرتهن على مستوى ولاية بشار، ويتم ارتداء الحجاب من طرف عدة فتيات بالولاية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم خداوي فاطمة الزهراء، قائدة حملة حاملات تاج الوقار فرع ولاية بشار. حملتنا هي فريدة من نوعها في هذه الولاية والأولى. حملتنا لا تقتصر على ولاية بشار فقط، بل هي في 58 ولاية. لدينا في كل ولاية فرع وقائدة. تعرفنا في صفحة الفيسبوك وتبادلنا الأفكار والمعلومات عن الحجاب ومبادئه وشروطه، وجسدنا كل أفكارنا في الواقع. Voilà, les campagnes, la campagne xeddmen bac ad yenǧeḥ laṣel-nsen. Xeddmen les campagnes, ma d kunwi, ɛasset kan, krabacit kan Ḥmed Aberkan. Ah, laṣel-nwen tettum-t, bac ad tlansim laṣel-nwen, ad tlansim taqendurt-nwen, ad tlansim abernus-nwen, ad tlansim tameslayt-nwen, tikti-nwen, ah? Kunwi ttɛassat kan wagi, ččerq, ččerq, ččerq. Nekni meqqar, nekni atan iwet-aɣ Rebbi. Akka, nekker-d s teqbaylit. Ruḥen-d Iṛumyen, akka. Lejdud-nneɣ ruḥen-d Iṭerkiyen. Heddren taqbaylit, taṭerkit, rnan heddren taɛrabt, heddren, umbeɛd, nekni, diɣ l'anglais ilaq ad tt-teɣreḍ, taṛumit ilaq ad tt-teɣreḍ. Nekni aqerruy-nneɣ, imi kunwi, ass-agi tesɛam kan taqbaylit, akked lluɣa lɛarabiya-agi, snat kan lluɣat i tesɛam. Meqqar, sɛut ciṭuḥ n lmux, ad testafim i teqbaylit-nwen. Voilà, tanemmirt a Ḥedd Aḥunu fell-awen akk wigi ɣ-d-itebɛen. Juste pour vous dire kan, ḥadret kan tettum ayen akka i wen-d-nniɣ. Llan kra n leḥwayeǧ dagi, bɣiɣ ad wen-tent-id-mleɣ. Rǧu kan, bac ur tettuɣ ara. Bon, hop, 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 hop. Xaṭer c'est une catastrophe, nleḥḥu ar wayen n diri. Nleḥḥu mliḥ, mliḥ, surtout tamurt taqbaylit, aql-aɣ-id ara nettavansi mliḥ ar zdat, teẓriḍ, nettavansi ar zdat. C'est-à-dire nxeddem un pas en avant, waḥed tesɛa les pas en arrière. Tesɛa, 10 les pas en arrière. Chaque jour, hein. Alors imagine-toi anda ad d-negri. Atan, wagi twalam-tt déjà, la vidéo-agi. Wwin-d ccix bac akken ad tzizwa zeɛma, ad fetḥen. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. Umbeɛd, aya, rnak, amci, allez, aya, lḥu, allez, dégage, rwel, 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 ɣiwel, ɣiwel, rwel, a ddin n baba-k. Nḥal, ad tkelxeḍ keččini, nḥal s taɛrabt-ik, s leqran-ik, rwel, azal. Aya, rwlet akk iḥareq ddin yemma-twen. Ay ar zerriɛa, rwel, ɣiwel. Kif tqerbeḍ kemmini nḥal? Allez, dégage. Dégage. Attan la course, attan tarewla. Allez, ɣiwel. Aḥeqq Rebbi, ar ttaḍsa, muqel, muqel, muqel. Rwel taḥerqet n yemma-k. Sale race, la pourriture tafuḥant. Ha? Tella diɣen takit yiwet la photo, moins de 25 ans, leɛnaya-nwen, ma yella ur tesɛim ara les écouteurs, xedmet les écouteurs, ad wen-d-sekneɣ yiwet la photo. Donc, il faut faire attention, ma yella en famille tellam, parce que ẓriɣ aṭas i d-iqqaren en famille, en famille. Eh ben, kkes tura, kkes tura la famille-nni. Ma tettwaliḍ akked yemma-k, kkes-as tilifun. Dqiqa kan. Ini-yi-d ma yelha wannect-agi. No, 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 no. Daxel lǧameɛ. Ha, ha, lǧameɛ-nwen. Twalam lǧameɛ-nwen, a Leqbayel. Ha, d imɣaren akk anda ḍelqen. D wagi d lǧameɛ, wagi mi teqqarem lǧameɛ. Ha lǧameɛ-agi. Ad tafeḍ ccɣel-agi i l'église. Jamais ad tafeḍ akk. Jamais. Twalam d acu d lǧameɛ-nwen? Yelha. Ha? Mi ttarram iman-nwen ur twalam ara, ttarram iman-nwen ur tessinem ara, ttarram iman-nwen ur teẓrim ara, neɣ ur fhimeɣ ara acu d taɛqel-agi, fteḥ tawwurt lmux-ik, fteḥ tawwurt, fteḥ, fteḥ tawwurt, fteḥ tawwurt lmux-ik, fteḥ. Allez, bye, tanemmirt.